Յանուն Հօր եւ Որդւոյ եւ Հոգւոյն Սրբոյ։ Ամէն։ Յիսուս իր քարոզութեան սկիզբը հաստատուեցաւ Կափառնաում, կայքը վաճառականներու, որոնց եւս աւետարանեց ու աստուածային լոյսը ճառագայթեց աշխարհիս վրայ։ Եւ Յիսուս իր կեանքին ընթացքին երբեմն, երբեմն կը վերադառնար իր ծննդավայրը, կը վերապրէր իր մանկութեան ու երիտասարդութեան մտերմիկ այն յիշատակները եւ նմանապէս կ'ուսուցանէր իր վարդապետութիւնը։ Այս անգամ Նազարէթ վերադարձաւ ու Սուրբ Հոգին զօրութեամբ տաճար մտաւ, հաւատալով միշտ հաւաքական աղօթքի զօրութեան եւ սաղմոսներու անհրաժեշտութեան։ Արդէն Կանայի հարսանիքին հրաշքին ու Երուսաղէմի ու Կափառնաումի մէջ քարոզած իր վարդապետութեան համբաւը զինք կանխելով մղեց այն բոլոր ժողովուրդը գալու եւ իրեն մտիկ ընելու։ Հայրենակիցները ընդունեցան Յիսուսը որպէս մեծ անձնաւորութիւն, մեծ անձնաւորութիւն մը անշուշտ օգտուելու համար իր ներկայութենէն ու ներգրաւելու աւելի մեծ թիւով վաճառականներ եւ ըսենք անոնցմով տնտեսական շարժում մը ստեղծել քաղաքէն ներս։ Զինք անշուշտ հրաւիրեցին կարդալու եւ մեկնաբանելու այն հատուածը Եսայի մարգարէէն, որուն վրայ Աստուծոյ Հոգին իջնելով զինք օծեց, քարոզելու աւետարանը աղքատներուն, գերիներուն աւետելու ազատութիւնը, կոյրերուն աչքի լոյս եւ հարստահարուածներուն ազատագրում եւ հռչակելու Տիրոջ շնորհքի տարին։ Եւ Յիսուս այն օրը նկատեց այն հատուածը որպէս պատգամ իր մասին, գրուած Սուրբ Գիրքին մէջ, որ ընթերցողը կ'ոգեւորէ խորհրդածելու անձնական կոչումին եւ յանձնառումին մասին։ Ան նստաւ ու զայն բացատրեց։ Բոլորը աչքերը սեւեռած կը սպասէին նորութիւն մը անկէ։ Ան հաստատեց, թէ Աստուծոյ խօսքը նոյնն է եւ նման է անցեալին, ներկային ու ապագային, չի փոխուիր։ Հարկ է միշտ հաշտեցնել մեր կենցաղը անոր։ Եւ ան շեշտեց նոյն ժամանակ, թէ այն հատուածին մէջ կը գտնենք մանրամասնութիւնները իր առաքելութեան։ Երանի թէ, սիրելի հաւատացեալներ, իւրաքանչիւրս սեպա ներկայացնէ զանոնք եւ կեանք դէպի կեանք դարձնէ։ Ժողովուրդը հիացումով լսեց Յիսուսին խօսքերը, ըսուած միշտ իշխանութեամբ, յստակ եւ նոր ներշնչում, ոչ թէ դպիրներուն ու փարիսեցիներուն նման, սակայն մակերեսային հոգիով ունկնդիրները միշտ լի նախանձով տարակոյսներ յարուցին անոր մասին, եւ բոլորին ծանօթ էին անոր ծագումը ու Նազարէթին մէջ իր ապրած 30 տարիները։ Անոնք չհանդուրժեցին անոր վարդապետութեան ու գործերուն գերազանցութիւնը։ Այսօր, իմ սիրելի հաւատացեալներ, ամէնքս մենք, եկեղեցին եւ բոլոր հաւատացեալները կը խոստովանինք միշտ, թէ Սուրբ Գիրքը իրականացաւ Յիսուսի անձին մէջ, որու մասին գրած են Մովսէսի օրէնքին եւ մարգարէները։ Յիսուսը Յովսէփի որդին Նազարէթէն։ Եւ այս վկայութիւնը ճշմարիտ քրիստոնեային կեանքին մէջ խոր արձագանգ մը կը ձգէ եւ խոր արձագանգ մը ունի միշտ։ Սուրբ Գիրքը, սիրելի հաւատացեալներ, չի կրնար ըլլալ միշտ սառած գիրք մը, այլ յանձնառում եւ կեանք։ Եթէ մարդը սրտին ու մտքին դռները փակէ Սուրբ Գիրքին նշաններուն առջեւ, անկարող կը դարձնէ Սուրբ Հոգիին նշաններուն եւ անկարող կը դարձնէ իր աչքերը ճանչնալու ճանապարհը, ճշմարտութիւնը եւ կեանքը։ Ճշմարիտ քրիստոնեան, սիրելի հաւատացեալներ, միշտ աղօթքով եւ լոյսովը Քրիստոսի միայն կարող է ձերբազատուիլ ցնորքներէն եւ շօշափել Աստուծոյ ներկայութիւնը իր կեանքին խորը միշտ։ Եւ միշտ յիշենք, սիրելի հաւատացեալներ, որ Աստուած մեզ չի մոռնար, եւ նոյնիսկ եթէ երբեմն կը ներգործէ դանդաղօրէն, սակայն միշտ կը շարժի եւ ներգործէ ապահով քայլերով միշտ։ Ամէն։